Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señora Domingas Gomes. Loron di'ak, señora. Loron di'ak maluk sira. Di'ak maluk sira, hanesan baibain publikasaun Jornál STL sempre to'o iha pájina 12. Ho nune'e ita ho informasaun sira ne'ebé maka STL publika ba iha edisaun loron ohin nian. Di'ak, hanesan baibain iha informasaun lima maka importante iha pájina dahuluk nian. Primeiru notísia maka Taur la hatene MZ entrevista Servisu Nasionál Investigasaun. No segundu notísia maka espekula presu sasán submete justisa. No terseiru notísia maka jornalista Pepa Luz Dali vizita STL. No kuatru notísia maka nunka kastigu veteranus desterradus 0 a 3. Di'ak, ho nune'e señora, ba edisaun loron ohin nian STL publika informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline, maka ho nia títulu, Taur la hatene MZ entrevista SNI. Di'ak, obrigadu maluk sira. Títulu ba pájina primeiru ba STL edisaun ohin loron nian maka hanesan Taur la hatene membru governu intervein Servisu Nasionál Intelijénsia. Iha ne'e ita hatene katak finalize iha loron rua tolu ba, ita hatene katak, depois akontesimentu kazu ida lori osan sai husi, atu la konsege lori sai husi aeroportu. Depois iha ne'ebá tuir fali loron tuir fali mai, iha mós karta husi membru governu balu mak haruka ba iha komandu para atu halo intervensaun ba iha Servisu Nasionál Intelijénsia nian. Iha ne'e ita haree iha ne'e, ba notísia pájina ohin nian, títulu ne'e mak iha ne'e fó hanoin husi organizasaun naun governamentál nasionál nian, RENETIL, iha ne'e katak RENETIL fó-hatene se katak ho agora daudaun iha Timor laran, públiku kestiona kona-ba ita-nia membru governu balun ne'ebé mak halo intervensaun ba iha Servisu Nasionál Intelijénsia nian. Iha ne'e ita haree katak PM Taur rasik iha horisehik, bainhira halo konfirmasaun ba iha xefe governu, PM Taur rasik hatete katak kazu intervensaun ne'e nia parte seidauk hatene. Seidauk iha koñesimentu ruma. Tanba ne'e, RENETIL hanesan sosiedade sivíl ou organizasaun nasionál husi rai-laran nian, atu fó hanoin i fó-hatene ba xefe governu, para atu fó atensaun ba iha membru governu ne'ebé mak durante ne'e halo intervensaun ba iha Servisu Nasionál Intelijénsia nian, i liuliu mós ita haree ba katak iha karta membru governu balu mós haruka karta ba iha komandu polísia para atu demite señór Gastão nian. Tanba ne'e iha ne'e RENETIL atu fó atensaun nafatin ba iha ita-nia Primeiru-Ministru para atu fó atensaun nafatin i labele taka matan ba iha kazu ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak intensaun ba ohin STL nian, ba konteúdu husi pájina 1 ba headline nian ohin loron mak ne'e ba títulu ida-ne'e nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé importante loos ba iha pájina dahuluk nian. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an liu informasaun bele asesu iha Jornál STL ba edisaun ohin loron nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak, pájina polítika no lei. Iha ne'e mak iha informasaun haat mak importante loos, ho primeiru notísia maka Mota RDTL lamenta Parlamentu Nasionál sosa karreta. No segundu notísia maka muda estatutu defensór públiku ba autónomu. Terseiru notísia maka tau osan ba instituisaun média. No kuatru notísia maka implementa governu eletrónika iha Timor-Leste. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina daruak polítika no lei maka ho nia títulu Mota RDTL lamenta PN sosa karreta. Di'ak maluk sira, konteúdu husi títulu Mota RDTL lamenta PN sosa karreta relasiona ho movimentu TAN ne'e RDTL, Mota RDTL, sira rasik lamenta ho polítika Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé daudaun aprova proposta orsamentu privativu ba tinan fiskál 2023 ba ho totál osan millaun 1.950, hodi sosa karreta Pajero Sport unidade 30 no laptop 65 ba ita-nia deputadu sira iha sesta lejizlatura. Ida-ne'e mak parte husi movimentu TAN RDTL lamenta tebes ho kestaun ida-ne'e nian, tanba ida-ne'e mak ohin loron STL foti títulu ida-ne'e sai hanesan headline ba iha pájina polítika no lei nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk, ka pájina Sidade no Krime. Iha pájina Sidade no Krime, iha informasaun rua maka importante loos, i primeiru notísia maka Parlamentu konsidera projetu estrada Tasitolu lentu. No segundu maka Tribunál simu dokumentus rai Aimeti laran. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina datoluk maka Parlamentu konsidera projetu estrada Tasitolu ne'e lentu? Di'ak, ida-ne'e STL foti títulu ne'e, nia konteúdu ba títulu ne'e rasik relasiona ho projetu estrada ne'ebé mak agora daudaun la'o hela iha parte Tasitolu, husi Tasitolu rai kotuk to'o iha Tasitolu nian. I ne'e ita haree katak projetu ne'e kleur ona, to'o agora mós seidauk hotu hela de'it, i ida-ne'e Parlamentu Nasionál, liu bankada CNRT, konsidera katak projetu drenajen ho reabilitasaun estrada husi rai kotuk to'o Tasitolu ne'e la'o lentu tebes. Tanba ne'e fó impaktu tebes ba komunidade sira iha área Tasitolu nian, bainhira hasoru udan, kuandu iha tempu udan, sira hasoru rai dodok i bele mós inundasaun. Iha tempu bailoron entaun iha ne'ebá rai rahun maka'as. Tanba ida-ne'e maka Parlamentu Nasionál preokupa tebes ho projetu ne'ebé to'o agora sei la hotu hela de'it, ne'ebé sira konsidera katak projetu ne'e hanesan Tasitolu ne'e lentu tebes. Sin, tanba afeta mós ba movimentu transporte sira hotu. Loos. Di'ak, maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha informasaun rua maka importante loos, i primeiru notísia maka estudante hein loron ezame nasionál. No segundu notísia maka kaderneta ba ensinu sekundáriu la iha problema. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka publikasaun jornál STL hodi sai iha ita-nia pájina dahaat nian, informasaun ne'ebé maka sai headline maka estudante hein loron ezame nasionál? Di'ak, konteúdu husi títulu ida-ne'e rasik ita haree katak relasiona ba ezame nasionál ne'ebé mak agora daudaun besik, ita-nia alin ou oan estudante finalista sira agora daudaun prepara an atu hasoru ezame nasionál ne'ebé maka sei monu iha loron 24 fulan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka STL foti konteúdu ida-ne'e hanesan, konteúdu husi títulu ida-ne'e sai hanesan headline ba pájina ida-ne'e nian tanba ita-nia alin oan estudante finalista sira agora daudaun prepara an atu hasoru ezame nasionál ne'ebé mak sei monu iha loron 24 fulan ida-ne'e nian. Di'ak, maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina lima, pájina saúde nian. Iha pájina saúde informasaun rua maka importante loos. Primeiru notísia maka Loron Mundiál Saúde Matan. No segundu notísia maka estudante Viqueque simu vasina kompletu. Di'ak, tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina saúde maka Loron Mundiál Saúde Matan no rejistu pasiente 199.000? Di'ak, títulu ida-ne'e redasaun STL foti relasiona ho Loron Mundiál Saúde Matan nian ne'ebé mak horiseik Ministériu Saúde ho Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk ho parseiru tomak, sira selebra Loron Mundiál Saúde Matan ne'ebé mak horiseik hala'o iha Eskola Santo Inácio de Loyola iha Kasait. Tanba ne'e parte husi Ministériu Saúde ho ANJB selebra iha ne'ebá ho objetivu para atu bele screening ba sira ne'ebé mak problema ho matan. I iha ne'e mós ita haree katak iha husi parte HNJB, Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi Departamentu Matan nian, iha ne'ebá sira diretór ne'e dehan katak iha Janeiru to'o iha Outubru nia laran, husi parte rejistu Departamentu Matan nian, sira rejistu pasiente hamutuk iha ne'ebá 999.000 mak rejistu iha fulan Janeiru to'o iha Outubru nia laran. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha informasaun tolu maka importante loos, i primeiru notísia maka Indonézia aprezenta replantasaun nuu ba Prezidente Repúblika. No segundu notísia maka Timor-Leste sei asina akordu aéreu Portugal no Kamboja. No terseiru notísia maka Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, MOP millaun 181, no MZ millaun 13. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ita-nia informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina ekonomia maka ho nia títulu Indonézia aprezenta replantasaun nuu ba Prezidente Repúblika? Di'ak, títulu ida-ne'e ami foti relasiona ho governu Indonézia liuhusi nia embaixada iha Timor-Leste, Embaixadór Okto Darinus Manik, ne'ebé akompaña husi Diretór Ezekutivu Internasionál NU nian, iha ne'ebá horisehik sira hasoru Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, iha ne'ebá sira aprezenta mós programa hanesan reabilitasaun NU nian ba iha Prezidente da Repúblika. Ho ida-ne'e mak redasaun deside foti títulu ne'e sai hanesan headline notísia dahuluk iha pájina ekonomia nian. Loos, di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu, pájina desportu internasionál. Tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina dawalu, pájina bahasa. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dasia mós pájina opiniaun, no pájina 10, pájina publisidade. Ikus liu maka pájina 11 iha mós informasaun ida ho nia títulu Presiza aplika pena justu ba krime violénsia doméstika. No ikus liu maka pájina 12, pájina figura. I figura ba edisaun loron ohin nian, STL publika figura ho naran kompletu Pedro dos Reis. Sin. Di'ak, maluk sira, hanesan baibain iha pájina figura nian, iha ne'e hanesan atu motiva, hanesan pájina motiva, inspirasaun, liuliu ba ita-nia moris, bainhira hakarak sai susesu, tenke pasiénsia i hasoru ba to'o oin ne'ebé mak ita tenke sai. Tanba ne'e ohin loron, edisaun ba ohin loron nian hakerek-na'in aprezenta figura importante ne'ebé agora daudaun asume kargu iha Ministériu Públiku, nia mak Pedro dos Reis. Iha ne'e, iha nia fahe nia esperiénsia moris iha pájina figura ba ohin loron nian mak iha ne'e katak kona-ba moris no oinsá la'o moris ka oinsá dezenvolve moris. Pedro iha ne'e, señór Pedro dehan katak iha nia filozofia katak atu hetan susesu iha ita-nia moris, moris tomak sempre iha dalan barak. Sin. Maibé buat hotu-hotu mak tenke estuda i buka aprende no mós husi esperiénsia. Husi buat hirak ne'e maka ita bele hakarak to'o ba ita-nia susesu ne'ebé mak ita mehi. Iha ne'e ninia mensajen, nia liafuan furak barak mak tau iha ohin loron nian, tanba ne'e ha'u atu esplika barak hotu lai, maibé ba maluk sira bele akompaña iha ami-nia jornál, sin, liuliu iha pájina figura nian, iha ne'ebá liafuan furak husi ita-nia figura ohin loron nian Pedro dos Reis, iha ne'ebá nia liafuan furak iha ne'e barak, bele motiva ita, inspira ita, liuliu ba joven sira, katak iha ita-nia moris ne'e buat barak mak presiza atu hala'o. Ho títulu ne'ebé mak ohin iha ne'e mak hanesan labele sai ema ne'ebé ambisaun. Loos duni wainhira ita sai susesu, atu hetan buat di'ak, ita labele iha ambisaun, ita tenke, pasiénsia, ambisaun, tenke pasiénsia. Depois tenke sai esforsu maka'as, servisu maka'as, iha ne'e nia liafuan barak di'ak mak iha ne'e, ita bele akompaña jornál STL, iha ne'e mós bele motiva ita atu hadi'a ita-nia moris. Loos. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita sei hasoru malu fali iha loron segunda-feira, ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.